Pom. Masuknya sebelah sini Kak. Adieu. Aku ambil satu. Kasih makannya satu-satu. Wah, burung seharga Sama mama. burung seharga Pajero. Foto tak, jangan video foto. Bau, naon bau. Dari atas ke atas dulu, aku mau ke atas dulu. Hei, Ada sini deh. coba nih. Ini burung kondor. Kasih makan, Dek. Satu. Ya, Dek. Sia. Oh, kasih makan. Entah gitu nih. Katanya ngatuk. Lagi. Kii. Mau lagi emang. Dia mau udah sampai deh. Oh, dikupasnya, pinternya. Dikupas langsung. Adek kasih makan, adek. Adek kasih makan. Itu yang corner yuk, yang seharga Pajero. Sian. Nggak gigit lah. Itu burung Makau. Neng burung seharga Pajero tuh, Makau. Itu. Heeh. Hah? Iya. Tuh. Itu di sana juga ada. Tuh ada tuh banyak tuh. Merah gitu.
Mana nih? Kok langsung dilepas? Ya kan ini tuh tahun ya. Enggak sebenarnya. Itu tapi kalau itu baru putus. Oh, dikupas lah. Masih merah katanya tekenggel. Merah, merah. Ini gitu lah. Kamu pas ini kamu Mau ikut apa ke rumah? Ayo Bunga. Bawa aja Bapak, bawa. Lagi tanah ini kasih makan. Halus ya, Ina. Moal. Ya. Hah? Iya ya. Oh, hujan. Burung parkit bukan ada burung parkit.